Malawi Today. Ukalimba mtima kuyamba, walimba mtima kupambana. Have faith over fear. Ngati ungatetamanga, ngati sungatamanga, yenda. Anja lero pa 5 September 2024, ine Skeffa Mlongoti Chimoto, amene ndinabadwa pa 7 October 1981, ndikulonjeza komanso kupempha kuti ndabwera osati chifukwa kuti ndili nkuthekera kwina kulikonse, koma chifukwa kuti ndikudalira anthu inuyo kuti mundiperekeze ku Nyumba ya Malamulo ngati mutati mwaona kuti nkofunikira kutero. Ndikupempha kuchokera pansi pa mtima, ndiponso ndikukhulupirira kuti izi ndi za Ambuye, ndipo ndimakhulupirira kuti Mulungu salola munthu apindule pamene Mulunguyo safuna munthuyo atakhala. Ndibwereze, Mulungu salola iweyo upindule ngati ukukakamira pamene iyeyo safuna kuti. Ya, pamenepo tikuona bwana Skeffa akuwapempha anthu a mdera lawo kunena kuti awapase voti, awaperekeze ku Nyumba ya Malamulo. Mukaonesesa muchithunzimo, muona kuti bwanawa achita kugwada ndithu kuwapempha anthu akudera kwawo kuti awapase voti. Izi mukaonesesa bwinobwino, ngati mumasatira bwinobwino zinthuzi, mutha kuona kunena kuti anthu ambiri akamafuna mpando amakhala anthu odzichepesa kwambiri mu nthawi imene akufuna voti, koma once mwangowapasa voti, muzapeza kunena kuti asintha thabwa, eh? Ena amangoti ndi oloseni basi, eh? Akangoloka basi, amakhala kuti akusiyana. Koma ngati bwana Skeffa akupita kumuzi kwawo kuti ndi mtima wonena kuti akawathandize anthu, tikupempha kuti kudzichepesa kumene kuku asasiye. Lathu ndipempha, asazasiye anthu akapasa voti, kuti anthu awakhulupirire. Ya, kampeni ikubwera ndipo zinthu zangati zitiziona, anthu amakhala akudya matemba, anthu kumakhala pansi mmaliro azitsogoleri ndithu kumene, koma konseko kumakhala kupempha voti kuti anthu aone kuti ndikudzichepesa. Pamapeto pake timaona kuti anthu aja kusintha, zomwe zimakhala zinthu zomvetsa chisoni kwambiri. Nde ifeyo tingokhala anthu oyang'ana kumwamba kuti atipase atsogoleri abwino. Ife tingopempha Mulungu kuti azitipasa atsogoleri abwino, atsogoleri oopa Mulungu, eh? Popeza kuti utsogoleri umachokera kwa iye mwini, ife tipemphe kuti 2025 ikafika atipase atsogoleri omuopa iye komanso atsogoleri amene angatithandize. So timangofuna tikuoneseni zimenezi kwambiri. Kwa anthu amene mukuona channel chimenechi kumene, tikungopemphani kuti mupange subscribe komanso muzipanga like ndi kupanga comment pamalo pano kuti za ma videos ena amene ali mkuza asamakuphonyeni. Ife timakunyadira nthawi zonse. Makoma nonse kulikonse kumene.